Cheers. Welcome to another episode of Beer Show. Bienvenue. Shields. Bienvenue à un nouvel épisode de Beer Show NB. Ce soir, j'ai encore avec mon manteau. Tout à l'heure, j'ai bu une autre bière. Toi, c'est ça? Toi, c'est ça? À soir, je bois une bière de Etobicoke, Ontario. It's from Steam Whistle Brewing Incorporated. À soir, je bois une bière de Etobicoke, Ontario. C'est de Steam Whistle Brewing Incorporated. C'est une IPA. A New Belgian IPA. And it's 7% ABV. C'est un 7% ABV. It's pretty cool. I like the design. I took it because I like the picture on a can. Moi, j'aime la photo sur la canne. Je trouve ça pas pire. Je devrais acheter d'autres cannes de même pour mettre sur le mur. Je sais que j'en ai d'autres dans ce style-là. Peut-être de moment. Ok. Ah ouais. Ok. Alright, so. Voodoo Ranger. Yeah. Voodoo Ranger. Vraiment, Voodoo Ranger, ça serait un Ranger. Lui, il va pas la Ranger dans le bois, là. Non, il cherche pas de monde qui est Voodoo. There you go, screenshot. So yeah, I am going to open it now. It's an IPA. So, ingredients. Pure spring water, malted barley, hops, and yeast. Oh, it's got barley in it. But why? Okay. It's got barley and hops. It's a New Belgian IPA. Ah, no, it took. Right. Oh, I forgot to take a glass. My bad. Be right back. I'm back. What else to do this one? Voodoo Ranger. Might as well take my Beer Show and me mug. Comme j'ai dit. Voodoo Ranger. Beer Show NB mug. So let's pour it. And let's chug it and drink it. So, time for the pour. Voodoo, Voodoo Ranger. There we go. Now we got to pour. Time for the pick. Be right back. I'm back. Now, here's a bit more of the beer wall. Yeah, the beer wall. I've drank a lot of beers. Sorry. See that shelf right here? It's full of cans that I still gotta put on the wall. So I got one wall that's pretty almost full. This wall, I'm going to start filling her up. Then I might, depends, might start on the ceiling. The beer ceiling. Beer wall, beer ceiling. Not beer floor. Beer ceiling. Let's see. Comme j'ai dit, là, c'est un tablette ici des plein de bières qu'on a essayé. Le mur est plein de bières qu'on a essayé. Ça, c'est plein de bières qu'on a essayé. On va peut-être faire le plafond de bière. C'est à voir. Yeah. Bon. The Voodoo Ranger from
Steam Whistle Brewing Incorporated. Incorporated, Inc. Or just Inc. From Etobicoke, Ontario, 249 Evans Avenue. I think this is the first one I taste from them. That is the first one I taste from them. Ça, c'est le premier que je vais goûter des autres. Chez l'autre, c'était pas. Non, c'était pas Steam Whistle, ça c'était un autre. La Steam. La Punk. Steampunk. Ça c'était un autre. So, let's taste it. I think my beer show mug. My beer show. What? My beer show mug. Smell the hops. Okay. See this one? I appreciate this one. It's got malted barley and hops. That is a good, for me, is a good mix. Comme lui c'est, il pas pire. C'est le barley maltais, puis doublon. C'est pour ça qu'ils appellent ça le New England IPA. New England IPA, probably that's why they call it that. But this one, I like the fact I can burp, and my stomach is pretty bad. I tried years and years to burp, and this beer made me burp. Thank you. I like the fact that this one is the malted barley and they have hops. There is other IPAs. I can't get it off my head right now. There's IPAs I like, but this one is the first one that I like because it has barley in it. I like, might as well say I like barley wine type beers. Like my favorite one is the Neutra Regiment. Sits at a 11.9%. It's from Distillery Festival from Petit Paqueté. J'aime lui ici. J'aime. Minute, j'ai pas fait mon rating. J'apprécie lui ici parce qu'ils ont mis du barley avec du houblon. Moi, j'aime un peu le barley. J'aime la barley wine. Parce que surtout le Neutra Regiment de Distillery Fils du Roi. Qui se tient sur à 1.9 sorry 1.9% ABV APV, alcool par volume. J'aime ça parce que j'aime un peu le barley. Pas de lui, le barley avec le houblon. J'apprécie ça, la manière qu'ils ont fait ça. C'est pas trop offensif. It's not too offensive. It's smooth. Goes down good. So like at first you get the hops taste. Then it goes into the barley section. And then the aftertaste stays a bit, but at more the barley side. I like it. So, dire en français, lui c'est, je trouve que c'est bon. Comme je dis, là, on va décrire le goût. Ça soit de houblon. Après un bout, ça va plus trop dans le houblon. Ça saute dans la section de barley, que je trouve le right très testeur.
Puis l'arrière-goût, moi, ça me dérange pas en tout, l'arrière-goût. J'aime les barley wine et le barley. L'arrière-goût reste pas trop longtemps. Là, c'est comme pas mal. Ça reste un peu barley, là. Mais c'est bon. C'est bon. It's pretty good. Yeah. So, is this something I drink all night? Yes. C'est-tu quelque chose que je boirais toute la soirée? Oui. For the simple reason, here we go. The hops taste around a 4. There's not too much of a citrusy taste usually from an IPA. More on the barley side. So that I'd put that away. Aftertaste, a 4, because it goes away. So I honestly think that it wouldn't, because usually an IPA is like hops, fruity taste, a floral, then the aftertaste. But for me, this good. Pour moi, comme j'ai dit, dans le bout de le houblon de 1 à 10, je dirais ça peut-être un 4. Ben, le bout floral, argume, pour moi, c'est pas trop là. Je goûte plus minute. Un petit peu goût argume. There's a small taste of citrusy. Un petit goût argume. Je dirais, I'm floating here. Whoa. A 2. 1.5. Put the barley over. The barley va par-dessus. Okay, here we go. I just fell asleep for a minute. I like the fact that they put hops and barley together. Pretty sure I've tasted. I don't know if I've tasted hops and barley together in a beer. Maybe. Go look through my videos. I maybe did. Maybe did. Maybe did. I probably did. Je suis pas sûr si j'ai fait ça, le barley mêlé avec du houblon. Peut-être si je l'ai fait. Alright. Mais from my recollection, this is the first time from my recollection, this is the first time I've tried malted barley with hops. Maybe. Yeah. So, rating. As I said, this is the first time I tried Steam Whistle Brewing Incorporated. C'est comme j'ai dit. C'est ma première fois que je fais Steam Whistle Brewing Incorporated. From Etobicoke, Ontario. Is it Ontario or Ontario? It's like on bon cup, bad cup. Ontario?
Ontario. Is it tattoo or tattoo? We'll never know. Ici, I'll give a rating sooner. Je vais donner un rating dans pas long. Voodoo Ranger est bon. Je me dis, la première fois que je goûte maltais, barley maltais avec du houblon. Comme ils disent à la bon cup, bad cup. C'est-tu tattoo or tattoo? If you haven't watched Bon Cop, Bad Cop, where the frig are you from? Si vous n'avez pas watché Bon Cop, Bad Cop, qu'est-ce que tu deviens? Yeah. So go watch Bon Cop, Bad Cop. Allez watcher Bon Cop, Bad Cop. I like that movie because I'm bilingual. I don't use subtitles. I just watch it the way it is. I like it. I appreciate what they did from Ontario and Quebec, French and English. Peace. I like it. Si vous n'avez pas watché Bon Cop, Bad Cop, allez le watcher. Moi, j'apprécie ça parce que c'est parlons de Ontario-Québec, anglais-français dans la même vue. Since I'm bilingual, suffit que je suis bilingue, I don't need those subtitles. J'ai pas besoin de sous-titres. So, moi, j'ai apprécié ce film-là. I appreciated that film. So yeah. This beer, for the 7% content, ABV, the hops mixed up with the malted barley, the aftertaste that goes, there's a tiny citrusy taste. Pour le fait, c'est un 7%. Je sais l'épisode va trop long. I know the episode's going a bit long. Pour le fait que, voyons, c'est un 7%. Du houblon, du barley, maltais, excuse-moi. Le goût, après, and my first beer from Steam Whistle Incorporated. Puis ma première bière de Steam Whistle Incorporated, I give it a 9. Je donne ça un 9. So yeah, I just had a beer that is 12%. Now at 7%. I'm home. I don't have to drive. I don't have to do nothing. After this, I might go for a leak, go to bed. Je suis chez nous, dans mon studio. Ce qu'on va probablement faire, c'est à la chambre de bain, puis aller me coucher. That's the benefit of filming at your own place. C'est ça les bénéfices de filmer à ta place, chez vous. So, usually what they say is about if you, people who are drunk, right now I'm feeling good. People that are feeling good or drunk, talk about honest stuff. Ceux qui disent d'habitude, si que le monde buvons puis sont un peu sous, ils parlent de la vérité. De quoi ce qu'ils pensent. Yeah. So, comme j'ai dit, l'épisode s'est daté trop longtemps.
This episode's too long. Sorry. So let's wrap it up. This beer, I like it. Malted barley, hops, an IPA, New England IPA from Steam and Whistle. Steam Whistle, Incorporated. Steam Whistle Incorporated. I like it. Moi, je l'adore. I give it a 9. Moi, je donne ça un 9. It's a 7% ABV. C'est un 7% ABV. J'aime ça. I like it. And if you're ever at NB Liquor, anybody from New Brunswick, if you're from New Brunswick, si tu es de Nouveau-Brunswick, allez au NB Liquor, allez vous en acheter un. Ça vaut la peine. If you're from New Brunswick, go buy yourself one. It's worth it. I like it. That's my opinion. C'est mon opinion. If you're from Ontario, go get one. Si tu es de l'Ontario, allez vous en chercher un. C'est bon. So, thank you for watching. Merci d'avoir watché. I know this episode went a bit long because I'm feeling good right now and I was talking. Anyway, salut et bonne soirée.